Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскоме валтӥсез бордысен. Коммунальной сӧзнэтэз выльдонлы коньдон вуыны быгатоз федерал центрысь. Выль программалы луыса, улосъёс куспын 5 миллиард манетэз люкозы. Эмчи юрттэт сётыны быгатыны кулэ эмъюртын но, ож бусыын но. Быгатонлыкъёссэс волятӥзы эм академиын студентъёс, эм-ожгар ӵошатсконъёсы пыриськизы. Удмурт фэн-шуй. Утиськон арбериосты кылдыто Пичи Пурга ёросысь Вуж Мӧнья гуртын. Кибашлыосын тодматскиз Светлана Оконникова. Пусъемын шыр висёнэн черлам таиз ар понна нырысетӥ адямиос. Ижкарысь эмъяськонниосын туннэ 12 мурт юрттэт басьтэ. Эмчиос пусъё, висё быдэс семьяосын. Шыр висён туэ кылем арен ӵошатыса вазьгес сайказ. Валтӥсь мугез — шуныт тол, валэкто ӧнерчиос. Тужгес но трос висисьёс пусъемын Красногорск, Шаркан, Якшур-Бӧдья но Пичи Пурга ёросъёсын. Красногорск ёросын кылем арен ӵошатыса шыр висёнэн черламъёс 10 поллы тросгес. Висён кышкыт кылем бервылъёсыныз. Солы луыса ик кылем арын улонысь кошкон учыръёс но пусъемын. Черлэсь утиськон амалъёс: сад-бакчаосты дырыз дыръя утялтон, чылкытлыкез чаклан. Нимысьтыз саклык киослы, соосты ӵемгес миськоно, нош утялтӥськыку одно ик маска дӥсяно. Взятка басьтэмен кырмемын чиновник. Та ужъя Ижкарысь Октябрь ёрос судлэн пуктэтэз улонэ пыӵа ни. Чиновник Эгра ёросысь Комсомольское муниципал кылдытэтысь депутат, со ик «Игра» нимаськись управляющий компанилэн кивалтӥсез. Видеоын Иван Бабинцев суд приставен огкыл шедьтыны тырше. Куронэз — предприятилэсь уксёзэ выльысь уже кутыны лэзён сюресэз вакчиятон. Вераськон сямен, суд приставлы коньдон сётэ. Ӵапак та вакытэ сое кырмо. Та кат тӥян учыръя Бабинцев штраф тыроно луоз 200 сюрс манет. Нош ФСБ-ын ужасьёс коррупция учыръёс сярысь ивортыны куро. Телефон номеръёсты адӟиськоды экранъёс вылысь. Ижкарын шуныт сётонэн герӟаськем югдур бӧрсьы улӥсьёслы тыриськонъёссэс выльысь лыдъязы чотазы. Компенсациослэн огъя быдӟалазы 46 миллион манет котыр. Туэ кадь кылдэм югдурлэсь палэнтӥськыны юрттоз федерал бюджет. Россия кивалтэт выль программа сярысь ялӥз. Со коммунальной сӧзнэтэз выльдонэн герӟаськемын. Та ужлы улосъёс куспын 5 миллиард манетэз люкозы. Программае пыриськыны малпа Удмуртия но. Куронъёсъя, элькунлы та уже инвесторъёсты кыскыны кулэ, но ӵапак соослы выль программае пыриськон тунсыко луыны кулэ. Уго ужъёс пӧлы котельнойёсты выльдон но пыртэмын. Али кык заявкаос эскерисько ни, соос Вотка но Балезино ёросъёсысь вуэмын. Туэ 2 сюрслэсь ятыр шаерын улӥсьёс куашкан калэ вуэм юртсэс вылезлы воштыны быгатозы. Элькунлэн куриськонэз лыдэ басьтэмын, коньдон вуоз федерал центрысь. Оглом уже кутыны чакламын 800 миллион манет котыр. Солы луыса 181 уродмем юртъёсысь 2 сюрслэсь ятыр шаерын улӥсьёс выль коркаосы выжозы. Уж кыле на азьпала аръёслы но. Элькунмы выль куриськон келяз ни. Со лыдэ басьтэмын луиз ке, 2017-тӥ арын 2,5 сюрс адями корка пырон шудоз. Вераны кулэ, та дырлы 15 муниципал кылдытэтъёсын аварийной шуиськись юртъёссы ӧвӧл ни. Выль коркаосты ӝутон ужъёс азьланьтӥсько куиняз ёросъёсын. 9 миллион манет ёрмыса улӥсь семьяослы юрттыны. Та коньдонэз кутыны чакламын нырысетӥ классэ мынӥсь покчиослы дӥсь но пыдкук басьтыны. Уксё тырмыны кулэ 2 сюрслэсь ятыр пиналъёслы. Компенсаци огпол тыриськоз, быдӟалаез 4 сюрс манет. Но коньдонэн юрттэтэз басьтон понна куронъёсты но быдэстоно. Басьтэм дӥсь но пыдкук нимысьтыз кылдытэм списокысь луыны кулэ. Компенсаци басьтыны анай-атайёслы яке опекунъёслы мерлыко, семья но демографи политикая министерствое куриськон заявление гожтоно. Озьы ик юрттэт чакламын эльксы пиналъёсты будэтӥсь семьяослы но. Та учыре берыктэмын луоз Удмуртилэн палэназ эмъяськыны кутэм коньдон. Элькун бюджетысь та аре висъяны чакламын миллион манетлэсь ятыр уксё. Озьы ик сӧсыр пиналлэн анаез яке атаез уксёен но юрттэт басьтыны быгатозы. Солэн быдӟалаез 3700 манет. Та коньдон огпол сётӥське. Со понна куриськонэн интыосысь мерлыко юрттэт сётонъя ёзэтъёсы вазиськоно. Эмъюртын яке ож бусыын эмчи котьку но юрттэт сётыны быгатыны, пӧртэм вакытэ но котькыӵе интыын йӧнатыны амалъёс шедьтыны кулэ, верало Ижкарысь эм академиысь ӧнерчиос. Та нуналъёсы студентъёс куспын эм-ожгар ӵошатсконъёс ортчизы. Пинь йӧнатӥсь, хирург яке терапевт, котькуд ӧнерчи лопатаен но ужаны быгатыны кулэ. Вуоно эмъясь котькуд учырлы дась мед луоз, шуо эстафетаез радъясьёс. Лымы пӧлы ватскон таяз учыре малпам тушмонлэсь ватскон. Бӧрысь ни сӧсырмемъёс вань ке, юрттэт сётоно. Мон малпамъя, та конкурсъёс кулэ, тем более али асьмелэн вакыт сыӵе алама, туж трос музъемын жугиськонъёс, ыбылӥськонъёс, шуом. Соин ик мед луоз шуса таӵе конкурсъёс. Куасэн бызьылыны но сӧсырмемъёслы нырысетӥ ӝог эмъюрттэт сётыны быгатэмзэс эскерем сяна, вуоно эмчиослэсь автоматэн выремзэс но чаклазы. Озьы ик ожгарчиослэсь тодметъёссэс висъяны быгатэмзэс. Тодон-валанъёсты но нимаз эскеризы. Студент та конкурсъёсын быгатыны кулэ сӧсырмем адямилы юрттэт сётыны. Автоматэз кисян, бичан, сӧсырмем муртэз машинае пыртын интыян, окоп гудыны, визьзэ возьматыны. Ӵошатсконъёс туэ сизьыметӥзэ ортчизы ни. Арысь аре ужрадлэн куронъёсыз чурытомо. Туэ, кылсярысь, реанимобилез нырысьсэ уже кутӥзы. Вуоно арын но аспӧртэм вожвылъяськон дасяны чакламын. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Черкын ужасьёсты но пӧртэм осконъёсъя ӧнерчиосты дасяны кутскозы УдГУысь история институтын. Кафедра религиоведения но духовно-нравственного воспитания шуыса нимаськоз. Дышетскон котькуд кафедраен сямен ик ньыль ар ӵоже кыстӥськоз. Тодон-валан люкан кык арлы люкемын луоз: черкын ужаны чаклась муртъёс но дышетӥсьёс понна. Нырысетӥ дышетскисьёсты люканы чакламын ни туэ сӥзьыл. Кунгож кылъёсын мастер-класс ортчытӥзы Гондурасысь но Индонезиысь дышетскисьёс. Дэри шоръёзо школаын «Шундыберган» шудон радъяськиз. Вожвылъяськизы Дэри ёросысь укмыс школаосысь 50 пала дышетскисьёс. Аспӧртэм проектлэн туннэ но ӵуказе улонэз сярысь таяз адӟытонамы. Gracias. Gracias. De nada. De nada. Adiós. Adiós. Te amo. Te amo. Нылпиос пӧртэм кылъёсын вераськыны дышетско. Мастер-класс ортчыто Индонезиысь но Гондурасысь Дэри школае дышетскыны вуэм пиналъёс. Выль кылъёслы сӥзем мастер-классэз сяна, туэ ортчем «Шундыберган» проектын Дэри пиналъёс вуылӥзы на литературая, эктонъя, видеоискусстволы сӥзем станциосы. Киужъя ДДК мастерскойын суйпоскес но пелюгы лэсьтӥзы. Нылъёс вӧзын тунсыко ужен мылокыдо пиос но выризы. Пелюгы ДДК кытын кырим, соиз туж кельшиз. Малы? Ну, мон дышетски пелюгы лэсьтыны. Котькыӵе но таӵе шудонъёсын киен ужан кутыны кулэ кадь потэ. Ваньмыз ведь лыдӟиськыса гинэ, кырӟаса гинэ ветлытыса, киен ужаныд ке ӧз лу, пиналлэн маиз ке уз тырмы кадь потэ. «Шундыберган» нимо проект ужа ини 2005-тӥ арысен. Малпамын со дышетскись пиналъёслэсь котыр ласянь тодон-валанъёссэс узырмытыны. Нырысь ик та шудон пиналъёслы удмурт кылэз гажан мылкыд пыӵатэ, шуо дышетӥсьёс. Озьы ик эшъяськон тылгизьыез кенжытэ. Туэ гинэ проектэ Дэри ёросысь укмыс школаосысь 46 пиналъёс пыриськизы. 11 ар куспын Дэри дышетскисьёс проектэнызы потазы ини Ижкарысь но Балезино ёросысь дышетскисьёс доры. Та шудонмы милям малпамын удмурт нылпиослы удмурт кылын вераськыны, удмурт культураен тодматскыны, визьнодзэс сынаны-пертчыны. Пӧртэм пумо ортчылӥз милям шудонмы 11 ар куспын ни, КВН но луыса вал, Дэривидение. Туэ выль «Проектирование» нимо мастер-класс кылдытӥзы на. Дышетскисьёс азьланяз ортчоно шудонъя проектъёс гожто. Мар луоз со: турпоход, флешмоб яке мар ке мукет. Но вуоноез шудон ортчоз одӥгез малпан вылэ пыкиськыса. Светлана Оконникова, Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Бадӟым удмурт диктантэ пыриськыны ӧтё журналистъёсты. Ивор вӧлмытӥсьёс шонер гожъяськыны быгатэмзэс Удмуртиысь журналистъёслэн союззылэн конференц-залаз эскерозы. Студентъёс, дышетӥсьёс но УдГУлы матын улӥсь калыкез витё дышетсконнилэн огаз аудиторияз. Диктант гожтон радъяськоз 16-тӥ оштолэзе, кутскоз 11 часысен. 15 часын нош вань мылкыд карисьёсты ӧтиськом радиоприёмникъёс вӧзы интыяськыны. «Мынам Удмуртие» радио пыр меӵак эфирын бадӟым удмурт диктант гожтыны. Тодады вайтом, туэ текстлэн авторез филология тодосъя доктор Василий Ванюшев. Гожтэмзэ со сӥзёз элькунысь калык суредаськисьлы Семён Виноградовлы. Музей висъет возьма музей-юрт луэмзэ. Балезино ёросысь Люк черкогуртысь школаын 10 ар ӵоже люказы вашкала арбериосты. Табере соос одӥг висъетэ уг но тэро ни. Солы луыса но черкогуртын музейлэсь инлыксэ воштон мылкыдын уло. Шаертодонъя ним понна ньылетӥ арзэ бызьыло. Уго та инлыкен ӵош 18-тӥ даурысь арбериосты утён амалъёс но трослы ӟечгес луысалзы. Нош али узыр гурт музеен тодматско но чапкисько турмаршрутъя доразы вуэм куноос. Музей висъет солэн ог люкетэз луэ. Светлана Добрякова азьланьтоз. Балезино ёросысь Люк черкогуртэ толэзяз куинь-вить пол нылпи делегациос вуыло. Татын турмаршрут усьтэмын. Клубын ужасьёс тодо, маин паймытыны пиналъёсты. Лыктэмъёс асьсэ киосынызы перепеч кыӵ лэсьто, синпель кузьымъёс пӧрмыто, валэн ворттыло. Посёлокысь лыкто ке, дак удмурт кылэз уг валало. Удмурт кылэз уг бере валало, кызьы ке но соосты привлечь кароно шуыса, знаток удмуртского языка нимтул сётӥськомы, кошкыкузы кузьым сётӥськомы. Соин кӧня ке соосты заинтересовать кариськомы, соос лыктыкузы одӥг кыл но уг тодо, нош кошкыкузы кык, куинь, ньыль, вить кылъёс но ке тодо ни уже. Тау шуыны, ӟечбур шуыны валало. Узыр материалэныз паймытыны быгатэ школаысь шаертодонъя музей. 10 ар ӵоже татчы трос арбериос люкамын. Тани музейез утись Альбина Наговицына вашкала вуриськон машинкаен тодматэ. Пересьёс таӵе ассэлы машина кылдытӥллям, шуиськомы ми нылпиослы. Нош татын таре машина кылдыто, лякыт ужаны ни, тазьы вурисько гинэ на. Венен вуро, кузь арбериосты но кыско, вуро, кыско, вуро. Куинь висъетъёсы люкамын экспонатъёс, нош ньылетӥез — адӟытон зал. Милям та музейный комната лыдъяське, но туж тросэз экскурсие лыктэм калык шуо: ма пе таӵе узыр тӥляд музейды но, малы пе тӥледлы статус уг сёто? Ми шуиськомы, зданимы вужгес ни. Учконо ке, юрт юн ай, кытӥ-отӥзэ гинэ тупатъяны кулэ, но со ужъёсты быдэстыны ёросын коньдон ӧвӧл, шуо. Музей статус сётон сярысь юан 2012-тӥ арысен омырын поръя. Соку ай «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн Балезино ёросысь ёзэтэз люкъёсты юрттыны шуыса ӝутскиз. Соку шуимы вал, смета лэсьтоно. Ну, смета лэсьтэмын, конечно, отчы ведь туж трос коньдон тыроно, укноосты но, собере температурный режим но отын мед луоз одӥг кадь. Но туж сюлмаськиськом, со арбериос, пока отын энтузиастъёс ужало, но со арбериос ышыны шедёзы шуыса кышкаськом. Али музей комната ёросысь кибашлыослэн юртазы пыре. Музей ним сётӥзы ке, татын нимысьтыз ужасьсы, экскурсоводзы луоз. Но та куронъёсты музей туннэ ик быдэстэ. Татчы быдэс ёросысь учкисьёс лыкто. Альбина Наговицына гурт калыкен ужрадъёс ортчытэ. Пӧрме озьы: коньдон вылысь ӧвӧл, сюлмысь. Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт фэн-шуй. Адямиез юртэз утён арбериосты кылдытон бордын ужало Пичи Пурга ёросысь Вуж Мынья гуртысь кибашлыос. Светлана Коньковалы валэктӥзы огсыр улонамы пумиськись арбериослэсь вашкала пуштроссэс. Ольга Яковлева ӵушкон куэ. Басма вылын писпулэн выжыосызлы укшась пужы пуктэмын. Со кузёезлэсь нодлыко луэмзэ возьматэ, валэктэ нылаш. Ӵушкон удмурт сям-йылолъёсын бадӟым инты басьтэ. Армие кошкись пилэсь кошкон но берытскон сюресъёссэ герӟа. Нош чалма бызем ныллэсь шудзэ утё. Адямиез вордӥське ке, сое ӵушконэн басьто, улонэз чылкыт, кузь мед луоз шуыса. Кулыкузы, ватыкузы тоже чалмаен мар каро. И со пал дуннеын шур вамен потыны со выж кадь луэ. Нылъёс удмурт утэтъёс сярысь гуртысь песянайёслэсь тодӥзы. Табере соос вылэ пыкиськыса удмурт фэн-шуй кылдыто. Фэн-шуй — со китай калыкен люкам тодон-валан. Сое чакласа, пе, адями шудо луыны быгатэ. Удмурт калык но вашкала тодон-валанъёсыныз чик но пӧртэм ӧвӧл. Удмуртъёс вашкала дырысен инкуазьын уло, инкуазез валало, тодо, чаклало, но соослэн асьсэлэн вань куронъёссы. Малы меда асьмеос кутӥськом восточной, китайской фэн-шуез, куке асьмелэн вань асьмелэн, удмуртъёслэн сыӵе куронъёссы, чакланъёссы, валанъёссы. Соин ик ми соосты пиналъёсын ӵош тыршиськом поттыны, шараяны и туала улонын кутыны. Удмурт анай одно ик ӟеч сӥзёнъёсын нылызлы мунё лэсьтэ вал, верало кибашлы юртын. Нуны вордӥськемлэсь азьло солы шуыса мунё лэсьто вылэм, качы но вень кутылытэк. Озьы соос шуо вал, со утись луэ шуыса. Валамон, та йылол вуныны кутскиз, но быдэсак ӧз. Туала улонын утись мунё сюан машина вылын кылиз. Нош азьвыл корка пушкын сылӥсь котькуд арберилэн аслаз интыез вал. Тӥрлыкъёсты инкуазь материаллэсь лэсьтӥзы: туй, пу, етӥн, басма, куро. Ӧнерчиос верало, вашкалаосмы оскылӥзы, соос пыр ачиз инкуазь калыкмес утиз уго. Выжлёгетъёс гинэ но ӧс дорын, корка кузя юнме шорысь вӧлдылэмын ӧй вал. Отын со утись сӥньысъёс луо. Соос уг лэзё пырыны чер висёнэз, уросимез корка пушкы. Соин ик озьы вӧлдылӥллям. Укноосыз чеберъязы чалмаосын, тоже юнме ӧвӧл, тазэ но валаса понылӥллям. Чалма со тоже нырысь ик утись арбери луэ. Сое чаклано ке, пересьёсмылэн веранъёссы туж трос, сое эскерыса, асьмеос озьы ик луыны быгатӥськомы шудо но, таза но. Светлана Оконникова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс вуттӥзы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльёссэ дасялозы ӵуказе ӵукналы, нош эфире потом огдышем дыре. Ӟеч луэ.